Ассаламу Ӏалайкум, шайх, вай йишин цхьа хаттар ду. Ва Ӏалайкум салам, хьан хаттийта. Вай йиша боху, шен вовшашца вуьйш цхьа кӀант вара, цуьнца мархин баттахь связи яла мегар дуй ша, телефон тоха мегар дуй ша бохуш. Вай йишин хӀусамда вац и, вац и? Вац, вовшашца цуьнан вешан кӀант ву. Вай йишин мел хан ю? 12 шо ду-кх. АллахӀе вай доьху цунна динехь гӀуш хӀусамда валар. Сан йиша, иштта телефон тоха а, связи яла а нехан кӀантаца вешан вара бохуш хьуна мегар дац хьуна. Мархин баттахь я мархин бутт боцуш а. Нагахь санна и кӀант хьо езаш, хьоьга гӀерташ лелаш валахь а, махьрам уллехь а волуш шуьша дистхила мегар ду. Вуьшта телефончул къамел дан а, связи дала а мегар дац шуна мархин баттахь я мархин бутт боцуш. АллахӀе ас доьху вай дин тӀехь нисдар.